nga ten hkaw, ngai gaw bunglang de nta yu na nga, ngai hpe nna gaw kanang na pru wa na ta? Nmu dai ga hpe hpan tawn da wa, Yehowa kaw na ngai hpe nna la lu wa. Gaw kanang na pru na a ta? Amu hte aga hpe hpan din din da ai hkaw hpe kaw na ngai hpe gu wa wa, kanang na pru na a ta? Amu hte aga hpe hpan din din da ai hkaw hpe kaw na ngai hpe gu wa wa, kanang na pru na a ta? Amu hte aga hpe hpan din din da ai hkaw hpe kaw na ngai hpe gu wa wa, ngu ai. Ngai Jalakawng, ngai gaw bunglang de made chyum nga nngai. Ngai hpe karum ai, kanang na pru wa na ta? Nmu dai ga hpe hpan tawn da ai, Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Ngai gaw karum ai lam, kanang na, nmu hte, Lata hkuna na na, gawn dun na ga, gaw ting ai hkawng, ngai gaw bunglang hte tai nga ai, ngai hpe gumla na pru wa ai. Pru na a ta? Mu hte ga hpe hpan tawn da ai, Yehowa kaw na ngai hpe gumla na pru wa ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 5 hte 2, ngai gaw bunglang de made lung nga nngai, ngai hpe karum ai, kanang na pru wa na ta? Lamu hte aga hpe hpan tawn da ai, Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Shakawn dun ai laika. Kaji 5 hte 2. Sing e re, dai ni ngai hti na chyum laika gaw, Yawsa e 25 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 5 kaw na 7 du hku re. Yawsa e 25 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji Aman jahkying ni. Ngai hpe karum ai lam gaw, Kanang na bu na a ta, ngai lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Shi gaw na a lagaw hpe kashawt shangun na nna, nang hpe bausin ai wa kaw yup wa ai n rai, yu mu, Israela hpe bausin ai wa kaw yup nga yup pyaw wa nga ai n rai. Yehowa gaw ngai hpe bausin, nang hpe bausin ai wa gaw rai nga ai. Yehowa gaw na a hpa lata a shingyap rai nga ai. Shani na a jan shana a shada nang hpe hpa lu na ndai n rai. Yehowa gaw ru sang yaw hta na, ru sang yaw hta na, nang hpe bausin na ra ai, na a myit masin hpe shi bausin na ra ai. Nang hpe chyeju. Hte tengman ai tara agyi ni, dai na du sa wa ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ngai shadang sha Chyum Hpung San Awng hkungga jaw ai law. Shakawn Kungdawn 1:1 kaw na 6. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpu ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si nna, alam mung n nyip ai hpun hte bung nga ai. Shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw, dai zawn n rai, n bung ai shapoi ai mahkaw hte bung nga ai. Dai majaw, tara nlang ai ni, tara dara ai hta, yubak kap ai ni, dinghpring ai ni a hpung hta n rawt tsap lu na ma ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai ni a lam hpe Yehowa chye nga ai. Tara nlang ai ni a lam chyawm gaw hten lu na ra ai. Chyeju kaba sai law. Blessed is the man who walks not in the counsel of ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits on the seat of the scornful. But his delight is on the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. And he shall be planted like a tree by the rivers of water, that brings forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he shall prosper. But the ungodly are not so, but are like the chaff the wind drives away. Therefore, the ungodly shall not stand in the judgment, nor the sinners in the congregation of righteous. For the Lord knows the way of righteous, but the way of the ungodly shall perish. Na na Shakawn Kungdawn laika re ai. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpu ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng na nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw, a na ai, dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a ten hta si si nna lamu nyip ai hpun hte bung nga ai, shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw dai zawn n rai, nbung e shapoi ai mahkaw hte bung nga ai. Dai majaw, tara nlang ai ni tara dara ai hta, yubak kap ai ni, dinghpring ai ni a hpung hta n rawt tsap lu na ma ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai ni a lam hpe Yehowa chye na ai. Tara nlang ai ni a lam chyawm gaw hten mat na ra ai. Hkungga jaw ai law. Shakawn Kungdawn 1 daw kaji 1 ngu na 6. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit myaung ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si na alap mung n yep ai hpun hte bung ma ai, shi galaw yawng mayawng mung tai na ra ai. Tara n lang ai ni chyawm gaw dai zawn n rai, nbung e shapoi ai mahkaw hte bung ma ai. Dai majaw, tara n lang ai ni tara jara ai hta, yubak kap ai ni dinghpring ai ni a hpawng hta n rawt tsap lu na ma ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai ni a lam hpe Yehowa chye nga ai, tara n lang ai ni a lam chyawm gaw hten mana ra ai. Grai chyeju kaba sai.